Cette création pourrait dans le futur simplifier le quotidien des cyclistes. Un antivol à commande sans contact équipé d'une alarme, une invention pratique, surtout en zone urbaine. Le but du vélo, c'est d'être rapide. Je trouvais ça un peu paradoxal de perdre du temps pour protéger son vélo. Là, il suffit juste de poser le vélo contre un mur ou contre un poteau, de retirer la carte et le vélo est verrouillé. La particularité de ce système, c'est que lorsque l'on retire la carte, le vélo se verrouille. Donc c'est un système sans contact. Et lorsqu'on replace la carte, le vélo se déverrouille. Lorsque le vélo bouge, il y a des capteurs à l'intérieur de la boîte qui permettent de détecter justement que le vélo bouge. Et si la carte n'est pas présente sur le système, le programme détecte qu'il y a un vol et il y a une alarme qui se met à retentir. Pour en arriver là, Benoît a dû tout apprendre, programmer un système, dessiner les pièces à l'aide d'un logiciel de conception, de la mécanique en passant par l'électronique jusqu'à l'utilisation d'une imprimante 3D, un univers jusque-là inconnu pour l'inventeur en herbe. La difficulté première, c'est, je pense, le temps d'impression des pièces, puisque, par exemple, pour la pièce principale ici, je pense qu'il y en a eu pour à peu près 3h30, 4 heures. C'est aussi l'utilisation des imprimantes, puisqu'il y a beaucoup de paramètres à changer. Du coup, ça demandait quand même un peu d'apprentissage. Benoît n'en est pas à sa première invention. À l'âge de 12 ans, avec son frère, il réalise une casquette à panneaux solaires pour alimenter un baladeur. Cette première expérience l'a aidé à faire face aux nombreux couacs rencontrés. Des fois, ça ne fonctionne pas toujours comme on veut. Là, en fait, on voit que la partie finale, mais il y a à peu près le double de pièces qui n'étaient pas la bonne taille, qui avaient des défauts ou qui ne fonctionnaient pas. L'Antivel n'est pour l'instant qu'un prototype que Benoît ne cesse d'améliorer. Son objectif principal, créer un système plus compact.